Auntie Didit! Your birthday today is filled with biggest joys and endless happiness in your life. Wishing you a good fortune and good health. Thank you for everything you have done for us ni Yami. And enjoy your birthday today. Hey, happy birthday! More birthdays to come. Malipayon ka sa imong adlaw nga tawhan o uban sa imong mga hal sa kinabuhi, uban sa imong mga pagmangkon, apo, kay usa alang sa sa ulog sa imong adlaw nga tawhan. Uta pohon na makita ka right time sa imong right person. Happy second 25th birthday, Antilide. Start your golden era journey. I wish you more golden joy, golden moments, golden happiness, golden memories, golden retriever, and any other else. So, happy birthday. Happy birthday! Dididi, tagaan ka lucky na ayaw ko ande. May panglawas o more blessings kinabuhi yun. Pulo na lang ka to iti, senior citizen na ka ti. Ay ko na gipili ni mo sa imong kinabuhi nga single ka forever kay wala pa stress sa imong itabuana. Enjoy your day. Happy 50th birthday to our amazing, hardworking Auntie Didit. I wish you all the best, be who you are, and God bless you. Hope you enjoy your day together with your loved ones. Hi Auntie! Happy birthday! And ang wish lang dyan ako sa mo ha, by good health, good life, of course, and happy ka always. God bless! Hello! Happy birthday, Auntie Didit! Happy 50th birthday! Thank you kayo sa mga suporta, sa pag-alaga nimo sa imong mga pag-umangkon, sa mga apo. Blessings kay ka sa amo. Thank you kay ikaw jud ang nagpamatuod nga di kinahanglan og magkaroon ng sariling pamilya para maging happy ug maging kontento sa buhay. And now we are happy, daghan na ta. Hi Auntie Didit! Happy 50 birthday! Then great lang pud ko nga tagahan pa unta ka og taas sa kinabuhi sa Ginoo. Tagahan pa kag mga birthdays nga moabot. More important, stay healthy. Tay, happy birthday tay, and wishing you the best of everything. Happy birthday, Auntie Didit! Naingon na nila alam mga wishes and messages, prayers here. So, dumagan na akong pagpasalamat. Thank you is not enough to express how grateful we are sa imong kamaayo gikan sa pagkabata. Hangtod karon sa imong suporta. And you are a living proof na hindi mo kailangan magluwalog sa kabata para lang maging mother figure because you stand as our second mother. At ngayon, lola na at the same time for mom, for lola. Enjoy your day! Hi Auntie Didit, happy 50th birthday. I declare more blessings, good health, and happy life, happy heart. Kauban sa itong mga minhal sa kinabuhi. Mata ka balo, makauyab na ka no, sa 50 ni ka 51 na mo. Joke. We love you Didit. Happy birthday. Happy birthday, Lola! Salamat sa pag-atiman sa mo, pati kay Spam, o kay Bacon. Salamat sa pagpakaon o pagpaligo sila, Isahan. Happy birthday! I declare blessings upon blessings, and may the Lord God give you fruitful life and abundant happiness. O dagan baka sa Ginoo taas na kinabuhi o mayong panglawas sa kayo. Birthday Ladet, I wish you a good health and everything. Birthday Lola Didit, ako ang wish sa imuha. Tagaan ka gusog ug maayong kalawasan sa Ginoo og have fun and enjoy your birthday. Kay Lola Didit, ang ako wish sa imong tagaan kag taas sa kinabuhi og ipadayon ng imong pagkamaayo nga tao. Enjoy your birthday. Birthday, Lola Didit. Happy birthday, Lola. Bye. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday, Lola.